Ladies and gentlemen, fellow Ambazonians, this one na update wey I dey bring am for wuna, wey e concern Boyo County. Boyo County. You know say Boyo, when you don comot for up station Bamenda, say you wan go for Boyo, you wan go for Kom, the land for Afo Kom. If you comot say you wan go for dey, wuna know wetin I mean, right? You dey waka, you pass, you know, Mobin Nkwen, you pass Mile 3, you pass Foncha Junction, you dey go down, you pass Mile 4, you pass Center Pole, Mile 5, you pass, you go reach for Bambui, you know, you take this side for your left, because if you take this side for your right, you dey go na for that side for Ngoketunjia, small Door Market, small Babanki. But you take this side for your left, you dey go for, you pass Big Babanki, Kedjom Keku, then you enter for Meh or Mejang, you enter go for that side for Mbingo. When you pass Mbingo, Njinikom, then you don go that side, you go enter now for Belo. You know say after Belo, the next place na Fundong. So Fundong na headquarter for Boyo County. And this incident wey e happen, e happen na for inside Belo. Belo too na one very strong place when e come to business. You know, e dey like the place wey market dey pass dey fine. Because for Belo market, e ever flop, na nothing wey I mean. Mami and papa dem, ladies and gentlemen, fellow Ambazonians, I dey bring wuna this update. Na thing wey wuna already know am. Wetin wey happen, wuna know say me, Fabiano, my interest or my focus no be for break news. My focus or my mission for this struggle no be for come talk say breaking news or for come talk say I wan be na the first person for talk something. No. I make sure say I dey always come when I don confirm information, and we come give wuna, we dey educate, we dey inform, we sensitize our people. That should be the objective of anybody who wants to stand on the side of the truth, right? So na the thing that wey I don talk say this one na yi wey we dey do am. I say make I come again come talk the palava wey happen for Belo. All wuna wey dey watch me now, wuna know exactly wetin wey happen. Dem call yi say Ngong Innocent. The pa no be Innocent. Yi name na Innocent, but yi no be innocent. Colonial mayor for Belo. All dem na colonial mayor dem. This is unapologetic. Na colonial mayor dem. Dem no be innocent. You dey hear me? Dem no be innocent. Na colonial mayor for Belo. Yi, yi assistant, and some other one wey dem say na delegate for wetin wetin, colonial delegate for wetin wetin, for wetin wetin school. Amba put dem zolo. Amba put dem zolo. That mean say Amba don shidon dem so quiet, dem dey their radar since. Dem know say no, nothing no dey, Amba no dey again, nothing no dey exist. But only one outing, dem take zolo. Now, I come for do this video for talk about this update na because some of wuna wey dey outside dey, some one dem come talk say, oh, Anglophone dem dey quarrel Anglophone dem. Oh, wuna dey bole wuna own people dem. How e dey affect Paul Biya? How e dey affect this? Ah, Fabiano laugh. Nyanga dey sleep, trouble come woko yi. See am, I wan make am wuna know something. For this struggle wey we dey dey, for this palava wey we dey dey, there are two sides. Either you be La République or you be Amba. You listen, there are two sides. If you decide for stay on the fence, then you just keep you quiet. You no need talk about any of the side dem. I hope this message e clear. Now, I dey come pass message for wuna wey wuna talk say we dey quarrel our own people dem. Yes, that Ngong Christopher na man from Kom. The other man, e say e be Dr. Aaron, na so so man for Kom. You get the point? All dem na people dem wey dey comot for that area. La République dey use dem because La République know say na our own people dem, e dey put dem for dey, e use dem. Now, La République, E don already see am say that one dem na chaff dem. Even if dem quarrel dem, e no get time for anything. Wetin go happen na say wetin? E go handpick another person, dem put am for that position. Na so e dey. Wuna no go ever come hear say dem don go bring some man for other place make e come be. Dem go dey, na only dem go dey for there. La République be promise dem say e go give dem enough security, no? Dem be dey waka inside all that La République, all kind ekelebe dem be waka for their back, dey guard dem. But wetin happen? 99 day for any enabler, 1 day for Amba. You get the point? Now, wuna wey wuna come talk say this so, oh, Ambazonian dem, wuna dey quarrel wuna own people dem. Oh, wuna dey this, wuna dey that. I wan ask you one question. I wan ask wuna one question. Any person dey for this struggle wey if e stand for inside La République, talk say e dey so e dey support Amba, e campaign for support Amba, then e stay alive? I wan ask na one question. I wan ask am say, any person, let us be honest, let's be genuine. We need to know the difference between people dem wey dem get opinion and people dem wey dem don decide for stand, dem say dem no dey with we. I want say make we know the thing dem clear. I don tell wuna say I dey for here for educate and for inform. Listen attentively. Any man wey don decide say e dey so, e go join La République, e go join Larissa dem for dey do thing wey dem wan do am for we, for continue say make we dey under this occupation, no be our friend. Is not our friend. How e be na our friend? E be na our friend na how? E start na how for be our friend? Na why I talk say e dey so, all that colonial mayor dem, all that jog belle DO dem, all that chop broke pot dem, no be our people. If you like, the moment, listen, the day wey you decide for go join those people dem, the day wey you take your hand talk say you be mayor, that mean say na that day wey you don decide say you dey against Amba. E clear. That one no get no negotiation, because no man no dey wey e fit go stand for inside La République talk say e dey so e dey support Amba, then La République leave yi. No, make we face fact no. Make we face fact. When La République come quarrel some people dem, when e come quarrel our people dem, talk say dey so this one dey support Amba, this one na this, this one na that. Wetin wuna dey come talk? Wuna no dey come talk say La République don quarrel Anglophone dem. Wuna dey come support am as far as say e correct. But when Amba don go after enabler dem, because any man wey dey stay for our land, wey don go join, e decide for go join La République for dey do thing wey La République dey do am, for dey intensify occupation, na enabler. Na enabler. Na black leg. Na black leg. So the work wey happen, wey our brother dem wey dem dey for inside Boyo County, wey dem put nzolo for that three people dem, na just message wey dem dey pass am for all other people dem. I hope say Ntanjong Martin, the one wey dey for Tuba, e don hear that message. I hope say e don see how yi colleague don take nzolo. I hope say Mafany David, wey dey for Buea, I hope say e don hear. I hope say all dem dey hear o. Make some man no come talk tomorrow say dem no be advise wuna. Make I tell wuna, eh. I no dey for here for come talk say dey so we go quarrel the man, we go quarrel the man, we go do this. I no dey threaten no man. I no dey quarrel any person. I no dey talk anything like that. But I dey give na advice. I dey talk say the people of Southern Cameroon, they are suffering. The people dem for the land, dem get a legitimate complaint. Their problem, e be legit. Their grievances, their concerns, e be legit. We don dey suffer under the hands of La République for how many years today? Even that day wey dem call am say 20 May, even the very La République, all the professor dem and all the like, dem don convert am, dem don change the meaning of the day. Why e be say dem must make am na by force? Why? We dey simply tell wuna, we dey explain am for wuna. How many times we go come for here come sensitize our people dem? How many times I don come for this platform come talk say, if you know say you dey help Ekelebe for do so, so and so, you know say you dey go give information for Ekelebe, you don turn na indicateur. That mean say you don already dey na against Amba. You dey hear, no? If any man dey ground zero wey you don decide say this one you go dey gérer you now na Ekelebe dem, or na you now go, you understand? The people dem dey quarrel dem na for outside. Dem be dey go for go march for 20 May. Wetin be 20 May? Can you really define us the meaning of 20 May? 20 May na the day wey La République du Cameroun dey chakara our identity. That mean say dey chakara our identity. That mean say me and you so, dey take our identity for hand, chakara am. tell we say we must dey hear na for dem. All thing na Yaoundé. Na Yaoundé go decide. Ahidjo be do am no, single-handedly. Dem wan come tell we which kind of jazz. My brother and sister, mami and papa dem. Mayor for Belo, the assistant and the other colonial delegate wey dem be dey go for go celebrate, wuna for go celebrate o, wuna for go for wusai o, we no know. But dem say na 20 May palava, dem take zolo. Some people dem come talk say dey so, oh, wuna dey quarrel wuna own people dem. No be wa people, no be wa people. Wuna know very well people wey na wa people. People wey na wa people na that mami and papa dem for Ground Zero wey dem dey dem quiet, dem wan live their life normally. Na wa people that. Because for this struggle wey we dey, na two side dey. Either you be Amba or you be La République. If you decide for sidon for middle, you keep you quiet. Because for Ground Zero, the moment wey you talk say you be Amba, Ekelebe go quarrel you. The moment wey you come talk say you be La République, Amba go find you. So wetin be the best solution? Sidon you quiet, put hands off politics, live your normal life. You no go go be mayor. Na langa money for wetin? Na langa money for wetin? La République fit protect you? Dem go protect you reach for which level? You must not be a mayor. You must not work for, you must not do those things. Must you guys do these things? So wuna think say this struggle na play play? All that house dem wey Ekelebe dem don fry am. Go for inside Mejang village. Mejang village wey dey na inside very Boyo County. Queen mother for Mejang village wey Ekelebe dem go for dey, dem go fry the palace. Dem tie queen mother hand for back. Quarrel yi, fry yi too. Chana, light chana for yi skin, fry queen mother. So that queen mother wey Ekelebe dem go fry am so, no be wa people? Na only the mayor dem, na only the one wey na dey come run amok, wa people, wa people. The next person wey go be mayor, take over. The next message, e go follow you. This one be simple and clear. Any man wey make yi sell banana, monkey go chop yi. I hope say e clear. Make wuna know say this so, this thing wey we dey inside, e be real. Na the suffer wey we dey go through, the kind of thing dem wey we don see am, we dey vex, wa heart dey vex. The only thing wey go cool wa heart na only when justice e don be done. And justice mean say wetin? La République go sidon for table. If dem no wan sidon for table, any man wey go pick up position say e wan do wetin to La République, you no be normal person again. Wuna hear fine o. Wuna hear fine. Any person wey go pick up any position for La République, wey e wan be na mayor, e wan be na delegate, e wan be na wetin, that mean say La République don dey send you information, dey tell you say go do dem so, go do dem so, go do dem so. E be ban for Ambazonia. I hope say the message clear. So, wa brother dem for inside Boyo County, wuna place dey, wuna continue for dey at alert. Make Afuo come, e continue for guide wuna. Any man wey dey against the people dem, well, wuna know how e dey ever end up for yi, no. I know some of wuna come talk say e dey so, say dem go put new mayor. The next one wey come, e go learn lesson. If e like e no learn, fowl wey no dey hear sh, go hear na bam. Any cockroach wey dey come play, e dey come dima dima, dey play tabala for front mami fowl, e go end up inside the gizzard, inside mami fowl. Thank you for watching.